Komisi benta ban kentiwi karep karyang ka office jong district horticulture officer ka West Castle district kala penlong ka program aji kai basisngi e ki pajba nong rep hakaba palachis pangut ki pajba nong rep nang kelang kisnong bamarjan berkasor nong ston kiliyo jeng bentoy na katege jing hikai haswaban sedang ka program layo e jing pensyai no ba shanbor lingdo district horticulture officer ka West Castle district tay officer pensyai ki pajba nong rep baga jing penlong ka program kadai na ka benta ban pensengotu ki pajba kumno ban rap igi babun jat ki jingtung kum ki jhur ki dingso ris yar bat kumju ban ri dokha hakate kisingi le don rangkaru Dr. Jewa Lang nakatanat animal husbandry veterinary West Castle district ba ar pakenteng SMS jong katanat fisheries bat ikong wise utun SMS jong horticulture long long kum no yuni ujik thum jong phiru dei shapo igi thiet upen reben long kum bau mi kejak mi ti extra shapo mi tam te kerja ayu syajarong pat uret no ujik thum jong phiru te ban like na batu pi ai ya kane ga ngan chu ai dong pi de thok ma uni uskum kurat ai uskum kurat kumba arton hakashi hektar uskum kurat ngatrai pi te uskum kurat te pi ai itu kumba arton haka shi hektar madan te shi hektar madan pi antak no antli ke madan football di madan football joki shu antak be bakan de antli ke tu to nanta mene bang apa ni pi ke tu basap plastik ha ka jaka badan kun kita ki jat jimpang ke bahapok kendo kita ki thiep jong to biskat pi sop ke tu ka plastik pa pi dang sedang temai katakan debat nak benta lalu kumban ong kacaka sara nu ujur nu jiktung dale tikna nak basok shoy ke plastik le tu ka artayo dal ada weng itu plastik ada penyap kitin yang bernai ki sedang ban tu ya ke tu ki sedang ban snap ha yakini ki pi ong ki lang ki dur no tu sasara pa tu dalai nak tu ki shedon yang ki yang ki basu boy ki basu hair kan tang hajan jong tu beskat utu penmong ne am hajing sutu jong pri beskat pi jule